Hi everyone, welcome back. We're heading into episode 2 of Until We Meet Again. The reaction to this first episode was good, and it's one of these stories that I think will take a while for you to really get into because it has the tragic nature of the past mixed in with the present. And then what does that mean for the future? Of course, we have two characters in the present who represent, I guess, the reincarnation of the past. And I think we'll see just a lot of mingling of both sides to get an understanding of the story. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. นี่แม่ทำอะไรอยู่อะครับมาพอดีเลยมาช่วยแม่ Okay, so we are in the past. ทำไมแม่ต้องนั่งปั้นเองทำเองด้วยอะอินว่าไปซื้อเอาไม่ง่ายกว่าหรอครับซื้อเอามันก็ได้เหมือนกัน Or maybe she likes to cook. I mean, cooking is better than buying pre-made stuff. ไม่เหมือนกันยังไงครับแม่ก็ถ้าเราตั้งใจทำและยิ่งใส่ใจลงไปด้วยไงคนที่เขาได้กินน่ะเขาจะรับรู้ถึงความตั้งใจ So that represents the future. Pam is a really good cook. แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกยังไงล่ะ So Dean must feel it in his soul and in his everything when he eats his food. ลองทำให้คนพิเศษดูสิ There you go, there's that little link. ต้องเจอสายตาของคนข้างนอก People still judge แม่ now. แต่อินไม่สนใจสายตาคนข้างนอกหรอกว่าเขาจะคิดยังไงอ่ะอินขอแค่คนในบ้านพ่อ Yeah, oh, no. Your dad won't accept it. ไม่มองว่าอินประหลาดแค่นี้อินก็พอ I mean, that's brave of you to say you don't care, but แต่ว่า it will eat you away eventually, and you will start to care. บางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาอินว่าใช้ได้เลยนะแม่ ชิ้นนั้นนะแม่เพิ่งทำตกไปเมื่อกี้นี่เองพูดจริงวะเนี่ยแม่จริง Thanks, Mom. แล้วก็อินอ่ะอินลืมล้างมือไปเลย There's that. It's a bittersweet feeling watching these moments. This is such a sweet, happy moment. Then you know what's to come. ถ้าจะขอใช้สถานที่ทำขนมได้ไหมครับได้ค่ะแต่ว่าแจ้งพี่ล่วงหน้านิดนึง Yeah, please make sure she knows. Don't just go in there. พี่ไม่ต้องจะแจ้งค่ะพอดีชมรมของเรามีออเดอร์เข้ามาเป็นอาหารว่าง40 กล่องมีใครสะดวกมาช่วยพี่ไหมงานนี้มีคะแนนกิจกรรมแล้วก็ค่าขนมให้ด้วยนะคะ Oh, okay, there's money involved. Yeah, put your hand up. สนใจไหมเป็นงานของมหาลัยเหรอครับไม่ใช่งานมหาลัยนะคะเป็นของชมรมว่ายน้ำพอดีเขาขอความร่วมมือมา Oh, who put his hand up now? จะไปรับ Hand น้ำ up. ที่ทะเลแล้วก็อยากได้อาหารไปทานบนรถมีใครสนใจไหมคะได้ค่าขนมด้วยนะผมครับ I mean, seriously, there's money involved, people. Put your hands up. No, his little group chat. Lemonade. ทีมขนมที่ให้ไปวันนี้เป็นไงบ้างชอบไหมอร่อยทุกคนชอบกันใหญ่เลย Someone specific, you mean? ไว้วันหลังทำไปให้กินพาไม่ถามเราบ้างเหรอว่าคนที่ชมรมชอบไหมเฮ้ยถามดิเราจะถาม You liar, you were. ใช่สิชมรมเราไม่มีติดตีInteresting, he's typing so much and then such a little amount comes up. แล้วแขกมะนาวชอบกันไหมอ่ะชอบจ้าชมใหญ่เลย Also, she types fast. หัวเราะอะไรชั่วจังพรุ่งนี้เอาของกินมาทำให้กินด้วยล่ะ Someone liked it. He tried. He tried. ก็ไข่เจียวไง ไงเป็นเงี้ย ก็มันติ
ติดกระทะ because he can't แกะ cook. ไม่ออกเลยนะงั้นพี่กรณ์อย่ากินเลย เดี๋ยวเราลงไปซื้ออะไรกินที่ร้านป้าหน้าหอดีกว่า กินนี่รองท้องก่อน ขนมวะอินช่วยแม่ทำกับมือเลยนะ โดยเฉพาะอันนี้ He'll like this ลู maybe? กชุบดวงดาว เป็นไง หอมไหม อร่อยมาก อบควันเทียนด้วยนะ Okay. นี่ว่าแต่ข้าวไข่เจียวพี่จะไม่ได้กินแล้วจริงเหรอ I mean, you could try. Maybe put a condiment คราว on หน้า it. เดี๋ยวอินทำแก้มือให้นะ แมวไหม้แล้วนะ สัญญารับรองอร่อยหอม The head thing. The music playing. ว่าไงคุยมอมีอะไร Oh, is it about the trip? งั้นเดี๋ยวเอาไปชมรม I'm guessing he wanted it burnt. I mean, that's a lot of. No, don't leave food! Take food! There we go. ถึงแล้วที่ไหนเนี่ย Interesting that he said in the same โอเค place. มาละ มาแล้ว Hands up. นี่น้ำขอบใจมาก You can tell how close they are so quickly as friends. น่ากินชะมัดเลยอ่ะขอจะคำนะ Hey. อะไรวะงกชะมัดเลย You have your own food. แล้วนี่อะไรเนี่ย กินแต่ไข่เจียว อยู่ๆก็อยากกินอ่ะ นี่รู้ว่า So they both had the ไข่ dream. เจียวเนี่ย เป็นเมนูแรกเลยนะที่หัดทำในชีวิตอ่ะ Oh. I like these ทำ little อาหารตั้งแต่กี่ขวบวะ small details. ก็ตั้งแต่หัวยังไม่พ้นเคาน์เตอร์ครัวเลยมั้ง ไข่เจียวนี่ก็แอบแม่ทำนะ โดนฟาดก้นลายเพราะแอบเปิดแก๊สเอง สมควร กูเนี่ยกว่าจะเข้าครัวได้มันโตเป็นควายแล้ว I'd like to see you cook. Well, I know Sammy in real life is half British, but I don't know if he actually speaks any English more than broken English. I don't know. พามพามพาม Yeah, just talk loudly, why don't you? โพสต์พี่ดีนอะแกหมายถึงอะไรอะพามเคยเจอพี่ดีนมาก่อนเหรอทำไมเขาถึงโพสต์ว่าไม่เคยลืม ไม่รู้เหมือนกันนะเราไม่เคยเจอพี่เขามาก่อนเลยนะ แต่ทุกคนก็แปลกใจมากเลยนะว่า Well, yeah, because it's such a strange มากกว่า status. ครึ่งปีอะมหัศจรรย์อะ Amazing อะ พี่เขาอาจจะไม่เคยกินขนมลืมกลืนก็ได้เลยโพสต์ไว้เป็นที่ระลึก Yeah, but why leave a post after you make it? แต่เรา มันยังไงดีอะเรามีความรู้สึกจริงๆนะว่าพามกับพี่ดีนอะ ทั้งสอง Soulmates? คนมันมีความคลิกกัน สัญชาตญาณสาววายที่แท้รู้สาววายคืออะไรอ่ะ ก็พวกผู้หญิงอ่ะ ที่ชอบผู้ชายได้กันเองไง Yeah, there are people who like to do that. ก็ยังมีสิทธิ์ใช่ไหม50-50ปะ ถามจริงๆนะ ชอบพี่ดีจริงหรือเปล่าเนี่ย Yes, he does. เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือ ถ้าเราเล่าแล้วอย่าหัวเราะเอานะ You feel like you've met him before. ตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเรามักจะนึกถึงใครคนหนึ่ง แล้ว And then, tell us. เราไม่รู้ว่าคน
คนนั้นหน้าตาเป็นยังไงมันฟุ้งๆเบลอๆรู้แต่ว่าเราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขถ้าเราก็รักเขามากๆแล้วคนคนนั้นคือผู้ชายใช่ He likes ที่ the เป็น man. เหตุผลที่เราสับสนอะว่าเราชอบเพศไหนกันแน่ ไม่ต้องไปกลัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวพามก็เนียนๆไปชมรมไปหาไอ้ทีมเนี่ยเอาให้มันรู้ไปข้างหนึ่ง That's ไม่ true. ใช่แบบนั้นนะสิเราหมายถึงเรากลัวจริงๆอะกลัวที่จะเจอไม่รู้ทำไมเหมือนกัน Because the feelings might erupt. Passions might overflow. ไม่เป็นไรนะพามมะนาวกับทีมอะจะเป็นกำลังใจให้ ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่พามอะทำขนม You guys have been speaking pretty loudly. How has the professor not come up? And then the moment comes where they will have to meet. อ้าวชี้ใครเนี่ยมาจากไหนวะ Because we used to have to put our name and our student number on. Yep. แค่คนชื่อเหมือนละมั้ง Go and search him up. Stalk him. On the internet, not in person. พามวันนี้เข้าชมรมปะ ไม่ได้เข้าอ่ะนี่เราว่าจะไปห้องสมุดเมื่อวานพี่อุ้มไลน์มาบอกว่างบจากชมรมว่ายน้ำยังเหลือเขาก็เลยจะให้เราทำขนมเพิ่มนี่เลยจะไปหาซื้อขนมดูอะ You know what desserts you should make. ยังติดใจลืมกลืนอยู่เลยอ่ะนะขอลองปรึกษาพี่อุ้มก่อนละกันได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวบอกโอเค เดี๋ยว อะไรวะ ขอเรากินขนมด้วยนะเราก็เผื่อเราเองอยากกินอ่ะ นี่เขาให้แต่คนใส่ชุดว่ายน้ำเท่านั้นแหละ ทำไมอ่ะ Oh. ใส่คุกกี้มากินได้ไหม พอเลย คุกกี้ไงมันก็ช่วยน้ำเหมือนกัน นะเขาให้ใส่เล่น ไม่จะใส่ที่ใส่มากินไง หุ่นอย่างนี้เนี่ยนะ Hey. จับอ้วก อ้วกทำไมก็ไม่ต้องอ้วกถ้าดูก็จะใส่ I do like their friendship ตา though. แตกอะไรล่ะ ครับไม่ต้องเลย This is called improv right now. น้ำมาเลย It's just so sweet because of the meaning behind this longing and feeling that they both have. Hey, don't take a picture. อันนี้นะครับพี่ดิม It's very interesting the lack of words throughout a lot of this whole scene. พามแต่งงานกับเราเถอะนะสัญญาจะเลี้ยงดูอย่างดีเลยขอแค่มันเป็นแม่บ้านให้เราเถอะนะ Hey, I think he's someone else's. แล้วเธอก็หาสามีให้มันใช่ปะ หยาบคาย พอเลย เรื่อง พอ จริงของ เล เรา ย เล่นอีก ทั้งคู่อะพอเลยรีบกินเร็วเขาเรียนแล้วนะ Exchange. กินน้ำส้มตอนเช้าจะได้สดชื่นจะเปิดให้ ซื้อมาให้เหรอ ขอบคุณนะ เปล่า พี่ดีนซื้อมาให้อ่ะ อุ้ย อย่ามาล้อเล่น He smacks her in the face. ใครล้อเล่น เมื่อเช้านี่แวะไปชมรมก็เจอพี่ดีนพอดี พี่เขาเลยฝากมาให้คนที่ทำขนม Problems of being short. ขาดของอะไร I mean, he's not even that short. พวกยาสามัญก็ซื้อไปแล้ว ห้ามของมึนเมาเด็ดขาด โอ้นิดหน่อยเองมึงอย่าเที่ยวได้ดิวะ กินแล้วเมาจมน้ำไปใครรับผิดชอบ พอเลยมึงอะไปหาซื้อน้ำมาลงกับน้ำเปล่าไป เออน้ำเป็นแพ็ค Okay, spoiled sport. Everyone must be sober.
Oh, it's such a shame that someone took a one before, because now it's even further back. Here's your man. ขอบคุณครับ ไม่ว่านานแค่ไหนหัวใจฉันคือคนเดิมเสมอ If you didn't know this was a BL, you would think he's about to beat him up. I'm so curious which one is which. Who came back as whom? Just crying, staring at him, just touching his face. ดินเป็นตายหายไหนวะ แบกน้ำคนเดียวไม่ไหวเว้ย ทำอะไรอยู่วะ Oh, he was having a moment. มองอะไรอีกแล้ว His ไป lover. กลับได้แล้ว สัตว์กูอุตสาห์มีโอกาสได้คุยหมดเพราะมึงเลยวิน Well, they almost got their moment together, but not too shocked that it got ruined, because it feels as if this is a slow burner. Again, it's so fascinating having the mix of past lives with the present lives, because of how we know it ends for the past couple. Even if we're seeing all these sweet moments and your heart wants to melt, you know in the back of your mind you're going, they die. And another thing that's quite interesting is the social commentary of it, because in the past, the idea of just being out was a big no-no, you know, something that you had to really be careful about, and it's not as if some places that's changed. And I also think having an actual out actor, or two out actors in this show, is really unheard of, because we tend to find a lot of the actors who do BLs either haven't come out or aren't actually members of the community. You know, they're doing their job, they're acting. So it's quite refreshing to know that they at least understand these things, and having that, especially with the idea of the social commentary and the past and what it's like now, is really refreshing to see. I really like the friendship group that Palm has. They work well together. I know they do quite a bit of ad-libbing. Sammy's pretty funny, so you can tell as well when she's doing it, because of how she will continue to laugh and do a scene, but you can see in her head she's saying, when is this over? I liked the idea of the subtle little bits of someone can't cook in the past but can cook now. Yeah, and things like that, and the dreams that they share and the memories and all of those things. It's very subtle, it's very mixed in, it's making you go, oh, in the past they couldn't do this, they can do this now, and showing the progression. But then mixed in with the sadness, of course. I expect Palm to cry a lot, so I think it's going to be quite a draining show for the actor, because crying drains you completely, because they don't ask you to do it once, and it's hard to cry. I wonder if they just make them cry, or they give them that glue stick under the stick under the eye, which kind of stings and then makes you cry. That's how sometimes you have to get it with actors. It works really well and it helps. I don't know, it felt like not much happened in this episode, especially the first half, but things did happen. They also incorporated a lot of silence or minimal use of language to create an atmosphere in scenes. So sometimes it's just music playing and you're going, it actually works really well. Because sometimes you don't need words, sometimes just music or a look or a sense works. But yeah, it's one of these episodes that actually went very quickly, but didn't feel like a lot happened, but actually a lot did happen. And it's probably one of those shows where sometimes the heavy stuff just comes out of nowhere. Because you can tell this is going to be a roller coaster of a show. They finally had their interaction, so I expect the relationship side of things to kind of build up fast, because they're clearly interested in one another. It's just now who makes the first move, or how the first move is made. Thank you for watching. That was episode 2, and I will be back next week with episode 3.